Ah, iyo macik nah lagu ajo ya, iyo, iyo, piak kamek ya. Ah, baa itu badoet-doet namo. Lah terak tacin. Ah, terak tacin. Alah. Oh, iya, iya, iya. Masuk kalau piak kamek. Iya. Kalau sih samo lagu mah. Tu samo lo jo nan main domino ko mah. Iya, iya. Ado apak ko. Inyo di kampuang ko kan namo surau ko kan ndak ado banamo doh. Ndak samo jo awak di siko doh. Misalnyo, Musala Al Munawar, Al Amin, Al Muhajirin, Al Mana, Al Mali. Sekalian Al mah jo. Iya, sekalian Al. Kalau di kampuang kan surau ko namonyo Surau Manggih. Iya. Ah, Surau Gonjong. Surau Lubuak. Iyo, Surau Lubuak. Surau Gadang. Kan tu sajo. Iya, iya, iya. Ah, jadi apak ko mananyoan anu, nyo pai ka kampuang tu tasasek. Nyo ka magiah ceramah ko di Surau Ambacang. Ndak tahu e doh jalan, lah tasasek tu batanyo do nampak nyo lapau. Ado urang sadang main domino. Barampek urang. Astagfirullah. Iyo, iyo. Astagfirullah, cek. Terlalu. Iyo, terlalu. Tu batanyo e jo. Iyo. Tu kecek apak nan anu deh. Tanyo cek nak mudo. Iyo, iyo. Tu lah baranti main domino. Ah, kama jalan ka Surau Ambacang siko, nak? Ah, jadi ado salah surang manunjuakan, apak luruih, beko sobok simpang ampek, apak belok ka kiri, ado jambatan, ado di sinan tu batang ambacang, dakek tu lah Surau Ambacang. Ah, iyo. Oh, iyo. Ah, jadilah tu. Ah, jadi sudah tu batanyo nyo, "Nak beko kama, abih sumbayang Isya kama?" "Iyo, ndak ado doh, Pak." "Ah, beko jan domino jo lai, pailah ka surau, beko ambo tunjuakan jalan ka sarugo." Iyo, iyo. Tu kecek salah surang nan domino tu lah pai apak deh. Apak tadi ko lucu lo nak. Jalan ka surau jo ndak tantu deh dah. Ah, jalan ka sarugo lo awak jo tunjuakan. Ado kawan ambo datang dari, anu, dari Australia. Urang bule ko. Kawan ajo banyak mah. Jadi urang bule ko kan ndak pandai bahaso Indonesia doh. Di Jawa ajo ko, yo? Iyo, jadi inyo datang ka Indonesia berdarma wisata. Tu tibo di partamo tu mandarat di Bali. Sudah tu nampak dinyo tatulih sate ayam. Ah, dicari di kamus, dicari di kamus, basuo di sate ayam dalam kamus, ado di kamus. Dipasannyo, dimakannyo sate ayam ko. Memang basuo ayamnyo, dagiang ayamnyo. Pai lo nyo ka Surabaya. Ah, dicaliak lo tatulih di sinan sate kambing. Ah, tantu dicari lo, dicari lo di kamus, basuo deh. Ah, ko mah sate kambing. Dipasan lo, dimakan lo, basuo dalam tu ado dagiang kambiang. Sudah tu nyo pai lo ka Bukittinggi. Nampak lo nyo sate Padang ko tatulih kan. Sate Ajo Kudun. Tu dicari lo di kamus Ajo Kudun ko. Ma ado Ajo Kudun di kamus, ndak suo doh. Iyo, tu ditanyo ne lai ka Ajo Kudun tu jo bahaso Indonesia yang tapatah-patah. "Oh, boleh tanya, Ajo Kudun itu jenis binatang apa?" Mangamuak, eh. Mangamuak Ajo Kudun, den saik talingo ambo ko, den kecek binatang. Jadi sate lah. Alah. Lah, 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 balagu liak jo. Iyo, dek abih carito tadi. Ayo kini, tasapik lagu namo awak ko. Yo dah tasapik, tasapik. Ah, jadi carito THT cek jo dah. THT? Ayo. Jadi, dokter THT. Ah, iyo, iyo. Jadi, dokter ko lah gaek, bini mudo rancak bana. Sangaik cantik bini. Di ma kajadian ko? Iyo, di siko. Jadi, ado kawan ambo namonyo si anu, si Amin. Si Amin ko nyo suaro abih. Lah garuak suaro ajo, dek abih basorak kan. Si Amin ko ganteng lo. Jadi, waktu ditokok rumah dokter tu, tantu kalua bini tadi. Tu batanyo, dek suaro abih mah, "Ado Pak Dokter di rumah?" Nan kecek bini ko lain lo, "Ndak ado doh, masuaklah." Salah pangartian. Diri ni si Amin ko dalam ni. Sudah tahu jadi ni. Itu tawa lah, saluang nyampai lah itu. Padahal si Amin datang ka sinan ko tujuannyo untuak pai barubek suaro nan abih ko. Aji tu, Pak Aji tu bayar ajo ah. Oh, iyo, iyo, Pak Aji. Aji Kunun nan juragan basi-basi tuo tu, yo? Hai, ko carito, yo. Dapek dinyo katiko tu HP anak e tingga rumah. Hah, dipareso lah dek Pak Aji tadi ko HP anak ko. Kiro takajuik e Pak Aji tadi ko. Kiro di HP anak ko ado kini kan HP ado bavideo-video ko mah. Iyo, filem-filem tu. Iyo, filem-filem tu kiro ado filem nan ndak patuik ditonton anak-anak lah. Iyo. Diputa lo dek Pak Aji ko takajuik e. Ondeh, ndeh. Ondeh, kau jangan deh. Ondeh, ondeh, film ma namo kau? Ondeh, ondeh, ndeh. Ondeh, habis. Ya, habis. Galak ang lai, Jui. Galak, galak ino, ya, emang ulang lai, Jo. Lambuik Tukijo ko liak. Oh, Tukijo baliak, liak. Ayo. Oh, curito Tukijo ko bantun. Tukijo ko kan, waktu tu di kampuang ado urang baralek. Ah, ya. Urang baralek ko untuak manjapuik marapulai. Jadi di pihak marapulai ko nyo nah batagak adaik nah basambah kato ko panjang-panjang lah, dingin nasi baru salasai. Kadang dari jam 2 sampai jam 4 alun nyo tabao marapulai lai. Tu takuik urang ka sinan untuak manjapuik marapulai. Jadi baa lai dek urang bi takuik saranyo basuruah se si Tukijo urang Jawa ko manjapuik marapulai. Nah, tu yo datanglah ambok gambi si, anu, ambok siriah di carano. Nah, tu lah tibo di rumah marapulai tu. "Mak, mamak di siko ko? Duduaklah lai, duduaklah lai. Ambo datang kamari disuruh mamak di baruah," kecek. "Untuk datang kamari nan disuruh ambo pai, nan dianti ambo tagah," kecek. "Jadi lah supakaik lo mamak di baruah untuk ambo datang kamari untuk japuik rapulai." "Sia marapulainyo ko, rapulai capeklah, dah kayak bajuang ko, rugi ko." Jadi tabao dinyo marapulai. Ado lo rugi aja. Ya, ado rugi, urang rancak. Kecek marapulai tu, "Ma baju den, Mak." Yoi. Yoi. Hup. Kini basaluang awak lewatnyo. Ayo tu mah. Iya, ku kenal di kau lalu jatuh cinta pandang pertama, lulu, lulu. Lagu nan barikuik ko, Saluang Uwo Binguang. Jo. Oi. Carito urang mabuak tu, Jo. Carito urang mabuak. Ya, iya. Siwir, siwir. Kajadian di kampuang Jo. Iyo, siwir ko lain lo, kau nyo pakai istilah, urang nyo pakai istilah lo. Waktu tu di lapau nak, tibo ka lapau pakai jaket taba. "Wir, baa pakai jaket nak kini ko?" "Oh, musim cuaca nak kini ko." Tu urang lah motanyo samo lo, motanyo manyolo lo. Tu urang carito tu, baa tu si anu, lah di lapau lo, makannyo kini lah disuruah lo, lalok eh. Iyo, patang ko nyo batangka jo bini, ado no problem lo jo bini, patang mah. Urang. Pakai no ko mah, yo? Hah? Pakai no. Iyo, pakai no problem lo, ado no problem lo jo bini. Problem, no problem, no problem. Iyo. Ah, tapi nyo naiak oto. Jadi waktu ko siwir ko mabuak. Sudah main gamaik tu, di lapau mambonjol. Siwir. Tukang osoh biola tu. Jadi diagiah urangnyo minuman. Tukang osoh, tukang osoh. Tukang osoh. Jadi dia lah mabuak kan, lah tinggi siwir tadi. Ah, tu lah salasai, anu, main gamaik ko. Ah, tu lah ka pulang siwir ko lai. Diambek lo taksi, urang mabuak namonyo tu, taksi baranti. Ai, keceknyo lah duduak, lah bukak pintu taksi, lah masuak ka dalam. Tu supir taksi batanyo, "Kama, Pak?" cek. "Ah, ka lapangan Imam Bonjol." Kecek siwir lah mabuak. Ah, kecek supir taksi, "Ko ka lapangan Imam Bonjol ko, Pak?" "Oh, iyo, yo," nyo. Ah, sudah tu nyo agiahan pitih ka supir taksi tu, ongkoh, yo. "Bisuak mambawa oto jan kancang-kancang bana, nak." Bajalan anu. Iyo. Iyo, sabantanyo lah tibo lo. Inyo mabuak. Inyo mabuak. Iyo, itulah. Minum topi miring tigo tekong. Lah miring jalan siwir. Lah, manyanyi lai, Jo. Jadi, lah. Kini ko balagu, ko lagu lamo bana, lagu nan taralah. Nan taralah bana, lagu judulnyo Upiak Siti. Ah, Jo, ado carito nan kanai tembak tanggo tu, carito tu. Nurdin, Jo, Nurdin. Nurdin? Iyo, yang di Jawa tu, ah. Di ma, di ma? Di Jawa, di Jawa. Di ma tu tampek tu? Oh, dari, di teroris tu, teroris ceknyo. Ah, siwir nyabuiklah tu teroris. Jadi, teroris, yo. Hah? Teroris. Teroris. Jadi, memang manuruik pengamat primbon, ado, anu ko, ahli menantukan ko, anu, namo dukun. Jadi, manuruiknyo, mang nan mati di Temanggung tu, ah, itu ndak Nurdin M Top lupo doh. Sabab, kalau manuruiknyo Nurdin M Top ko, matinyo masih di ateh siang. Ibarat tu yang paling tinggi mah top, mati tu di ateh siang. Ah, rupo nan mati ko di kamar mandi, di WC. Ah, Nurdin MCK namo. Kalau Nurdin ko matinyo di tabek, di kolam, ah, tu Nurdin Empang namo. Kalau nyo suko ka diskotik, ka clubbing ko, ah, tu Nurdin M Club namo. Kalau Nurdin ko matinyo di anu, di Taman Lawang, tampek bencong tu, ah, tampek ao tu, ah, tu Nurdin anu, Nurdin Ember. Ah, Jo, Jo, puta lagu lai. Kini kito puta pulo lagu nan ka dibawakan oleh Herman Kumar.